Mano lah nyari lokak duit ni. Palak pening ini. Utang banyak. Mano habis diputus pulo ni samo cewek aku. Pening ni, Jok. Gawe keno berhentike wong ini. Mano, Jok? Nyari lokak ni, Jok. Jok, ngomong-ngomong lokak kau terbalik, Jok. Wah. Nak kawan. Cak ini bae kau. Kamu bae, aku ni pening jugo. Kito nodong wong bae lah. Mano, Jok? Ado lokak? Kau jingok. Jalan dewean. Aku dak pening ini, dak? Iyo, iyo. Terlancak gue. Tadi, Jok. Dak pening ni. Woi, mano kau? Aku nak sini lah aku. Balik mano? Aku balik sini lah. Nak mano kau tu? Hah? Banyak ngonyol jalan kau. Aduh, ngene kau cak-cak dak jingok kau. Kito ni dak kenal lah, men aku kenal dengan kamu, baru aku nak negor. Ah, kau ni diomong nak mano? Duit dak kau? Katik aku duit. Besok, besok. Kau ni. Aku ni ado 5.000 sebenarnyo, aku nak balik. Sini, sini, periksa, cepat. Periksa lah. Periksa, periksa. Ni ado kau ni duit. Duit ado 7.000 kau ngomong katek duit. 5.000 ni naik angkot, 2.000 ni beli es cendol. Ah, ah. Ambek dulu ni. Kau ni. Aku lah katek duit, Kak. Jadi ngapo men kau katek duit? Ning jugo aku makan. Manjak kau sini. Sudah, Kak, ambil lah duit itu, Kak. Tak ngelawan kau. Aku ni lagi pening, Kak. Katek duit. Samo bae, pening. Samo bae, pening jugo kami. Pening apo nian kau tu? Kami lebih pening lagi, tau dak kau? Sampai utang warung ni numpuk ini ni. Samo bae. Banyak jugo utang kami sini. Utang apo nian? Lagi dak kau duit? Katek, periksa lah, men dak percayo. Rokok, rokok. Kok masih sebatang yang di aku ni lah. Jadi ado rokok, ambek lah dulu. Ado rokok. Rokok ado. Ado, ado. Baru inilah kamu nanyo, amen dari tadi lah, kunjukke dari tadi. Ngapo kau? Ai, keluhan aku ni katek duit, Kak. Dak mano jalan nak nyari duit ni, pening palak aku ni. Ai dah. Dak gawe kau? Gawe apo, Kak? Kau tu dak gawe apo, nganggur sekarang? Dak nganggur, Kak. Amen aku banyak duit dak doh pening, nyantai aku di hotel. Jadi aku ni kan buka PT. PT pemindahan uang. Memang butuh pegawai. Sikok lagi weh kurang wong. Kalu kau memang galak lagi pening palak, kau ikut aku. Kito mindahke duit. Galak? Ai, boleh jugo tu. Ayo. Siap mental lah. Ah, siap mental, mangcik nung ini siap selalu mental. Ah, binan aku wong cak kau ni. Setuju dak kau? Setuju. Ayo, kau ikut aku. Daerah sini, pemandangannyo, eh. Kalah di kayu ni. Ngomong-ngomong, Mang Jon, apo dio gawe kito lamo? Masih? Aku mek ni lah bertobat sudah. Iyo, eh? Lah, sudah agak berubah. Dak lagi CP duo jari, anak buah kito. CP duo jari, 365 dak lagi. Dak lagi, alhamdulillah. 363, 362, 285, jangan jauh, perkosaan. Oh, dak main kito. Bahayo. Dak main kito. Duit, bro, kito cari dulu tu. Lah kayo main kan, lah baik duit. Alhamdulillah. Toko 16 ado sudah, ruko ado duo. Jadi alhamdulillah lah tobat. Aku jugo, Mang Jon, lah tobat nian aku main. Alhamdulillah. Lah pergi haji, aku tau kan, umroh. Umroh sudah. Tahun kemarin. Jangan lupa baca doa. Aku ado nyumbang jugo pondok pesantren, kan, nak buka. Baca Yasin lah, baca Yasin sebelum doa baca. Iyo, kito ni lah pokoknyo lah tuo dah. Alhamdulillah lah. Gawe-gawe mek tu jauh ke lah. Iyo, payu, payu, iyo, iyo. Dah, ngomong, aku nak kencing dulu, Mang Jon. Sudah, aku nunggu sini kalau mek tu. Kencing dulu ya. Yo, jangan jauh-jauh gino, aku dewean sini. Yo, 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 tenang bae. Kalau kagek, iyo, dewean. Gawe apo yang nak kamu ajak tadi, Kak? Melok bae kau tu. Kamu ikut bae, gawe ni gawenyo lemak, hasilnyo besak. Nah, mantap. Cak ini contoh. Ingat tu. Tu budak nyongkok dewean itu nah. Kito deketi. Nah, pokok ni ikut bae, ikut bae. Kenapa, Bang? Nunggu kawan lagi ke WC lagi katanya. Mano kawan aku? Jauh WC sini. Jauh, jauh. Ada rokok? Katek aku ni. Duit ado? Duit jugo di mobil tadi. Di mobil tinggal ke dompet. Bagus sampai tu, Cak. Bagus sampai. Itulah. Jam ni kayaknya bagus, Bro. Kalau umur-umur dikit je lah. Ah, sudah terasa tapi-tapi. Bro, cocok kau makin. Jangan. Izin, Bro. Ah, lagi aku ni. Apo? Kami lagi pening, agek kau tak pacak balik. Malah kawan aku tadi. Peng gitu. Ah, dah. Kalau tak lah, ambil tadi aku, kunci aku. Kawan tadi mano, aku tinggal dewean lah. Kamu nak selamat apa dak? Kami lagi peninggalan. Kami bertiga, kamu dewean. Nah. Dak berapa juga. Mobil kamu aman, nyawa kamu lah dak. Pokoknya tenang bae kamu. Kamu nak balik, balik kamu. Barang sudah aman. Aman. Aman, kawan aku tadi. Alang saro kencing sini jauh nian. Ai, bagus ya, baju mamang aja. Baju kamu tu bagus, ya? Bagus baju kamu. Ai, murah baju ni. Mahal. Iya. Jangan lepas, balik pakai apa? Aku Oi, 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 apa digawe kamu tu? Oi, bos. Oi, bro. No, bro. Nah, ini lah kawan aku, nah, ini. Kencing tadi aku lama nunggu tadi. Bukan siapa mamang ni? Bos kita. Bos besak ni. Oh, ini senior kamu. Sekelas dengan bapak dulunyo. Oi, bro. Nah, bro, kena todong, bro. Aku habis galo, bro. Nah, bro, lamo nian ke mano tadi ke WC tadi, bro. Sekarang kamu balik ke bareng-bareng kawan bos itu. Ai, kamu dak jingok-jingok lagi senior kamu ni. Oh, makasih nah, bro. Yo, bro. Ah, bro, lamo nian, bro. Todong, bro, aku, bro, dewean, bro. Aduh. Aku minta maaf, Bang. Ya, maaf. Kami dak tahu, Mas. Dah, sudah, bubar dulu. Urusin dulu, bro, bro. Bubar dulu, bubar. Oi, bro, kato awak, bro, lah tobat, idak lagi segalo macem, nodong nyopet segalo macem dak lagi, lah umroh segalo macem. Budak tigo ikok tadi anak buah kau, bro. Rupo nodong. Kau pulo lamo ninggal aku WC. Kecil-kecil, bro, malu dengan wong.